omokia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituko akabwate togweketa Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Unaona, so ni akaniambia Ungerudi. Singerudi. Sasa nilikuwa nimempenda sasa, nilikuwa nishaamua kama mbaya mbaya. Unaona? So mimi nikaamua tu kusettle hapa. Like mama mamake ananipenda naye. Mamake mamake ndiye alinipatia tu hopes nikakaa. Unaona? So singetoka, singemwacha. Ungerudi. Sasa mimi na mama kubali- akijua unaishi hapa. Mwezi mmoja tulikuwa vizuri. Sasa mwezi ah, si mwezi mwaka mmoja. Mwaka wa pili vitu zikageuka. Sasa ninge ningerudi, ningeweza kurudi nyumbani niambie mama tulifukuzwa. Ungerudi. Ay, mama mamangu mama mada atamchukia. Sina si poa. Ha? Mimi niko sawa venye niko. Mimi huku nakaa tu hivi, shida kukula ni shida. Hapa hata kuvaa ni shida. Kazi hakuna. Unajua mimi nimesoma yes, lakini huku sasa vijijini hata kuandika kazi. Kazi yenye iko hapa ni M-Pesa. M-Pesa unaenda kufanya kazi, mtu mwisho wa mwezi anakupatia 4000, 3000. Si afadhali tu nifanye kazi zangu ndogo ndogo. Kama yeye kazi yake anachimba choo, hiyo chimba kisima, hizi kazi tu ndogo ndogo. Mimi nafanya kazi ya kuoshea watu nguo. Napata Ah, zangu ndogo ndogo. surely. Mtu uko na degree alafu wakuja kuoshea watu vitu. Sasa nifanyeje? Manake huku hakuna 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 mtu atakuandika kazi ya maana akupe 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 pesa mzuri. Eh? Hakuna. Sasa itabidi tu nimevumilia tu hivi. Kazi yangu nifanya tu hizi kazi ndogo ndogo za kuoshea tu manguo, kuendea mtoni, kufanya nini, kulisha ng'ombe. Hizo ndo kazi zangu. Hata hapa asubuhi breakfast hakuna. Lunch tunaweza kosa. No wonder umekonda. Ah ah. Ah, Lakini sasa tumezoea. Sasa ndio nasema kurudi Mombasa nayo sitarudi sasa sasa hizi. Not anytime soon. Kama mapenzi ni hivi basi. Ah. Ah, sivyo. Ah, ni venye ah, sina sukari nje kutengenezea chai. Hata sina sina unga ningepikia hata ugali. Ah, you can take my card. Kadi si shida. Shida ni hapa hakuna machine. Hakuna ile machine ya kuweka. Oh. Eh, kama uko na cash tafadhali. And where is my niece? Ah, eh, wako eh, acha tu. Nikikueleza utanisaidia tu kuliacha tu ni nyamazi yako. Oh, Hawako. okay. Ah, wacha wacha shilingi 200 nini kanunue utakula rice. Ay, it's okay, it's okay. Anything. Anything is fine. Oh, thank you. Feel comfortable, usiogope. Mm, sawa. Usiogope. Eh, nakuja. Okay. Haya, choki dukani. Chibesiano mungwano yabwate ang'ainete akang'ania no muinjinia ebalance nabwate akorete no muinjinia ono nkorete gasi gasi ye bono akankoni mae. Besa ntanyare komention bono. Besa ta kira kiri. Tobwati besa ene. Ona pesa yangu. Kira kiri. Aye, digereri ekofia ene. Noche ekofia. Ekofia ene erabegete kera agokoni chibesa. Kira kiri. Ekofia ene erabegete. Namwete chibesa. Hii kofia ndiyo alikuwa andanyebegete bogete. Okay. Echi ne chibesa. Echi ne chibesa twakwanere. Echi ne chibesa chiane. Oyo mobori nkiamoiberete. Bono siaikere. Ebesa goika otoe. Bochaberi! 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 Bochaberi. Oyo ndingi okora mwana. Mwa bana bana. Mambo, Eh? mambo. Aya. Onjoka ngoiga. Onjoka ngoiga nda. Onjoka iganda ara koringi okora mwana. Mwakoreta. Sasa Mbuyande. Nai Bochaberi agenda. Eh? Bochaberi kwenda wapi? ah, ameenda dukani. Koreta ki? Mboso gotara. Wewe ni nani? Eh? Mimi? Mimi nkoroku mama safi. Aya ningo bono uri mwana gai karansa sasa ngokorora. Keti chini. Oh, Eh. Naki waje ta bono? Ah? Naki ora? Ah? Ulikuja namna gani hapa kwangu kwa mtoto yangu Bochabeli ulikuja fanya nini wewe hapa? Ah, nilikuja kusalimia dadangu. Dadako? Ya, Bochaberi. Oh. Bochabeli ni Ya, dadangu mkubwa. Oh. Okay. Karibu. Karibu sana. Okay. Karibu sana. Asante. Wewe wajua mimi? Ah, ah. Eh. Mimi mama ya mama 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 bo Bochabeli. Oh, antivirus. Yeah. Oh, mother-in-law. Asa, sasa. Ni, ni mimi nje. Ai, imekuwa muda mrefu. Oh. Hata nilikuwa nimekusahau. Si ni nje. Oh, Ni nje. Eh. oh. Miaka kusonga, mama kuseeka. Oh, Eh. habari ya maisha? Eh, mbuyande. Ah, unakaa uko sawa? Uko salama. Uko sawa. Habari ya mama huko ng'ambo. Ah, uko sawa, uko sawa. Eh. Wewe ni wa wangapi kwa Bochabeli? Wa mwisho? Oh! Wewe ni yule ulikuja hapa kama mtoto mtogo hivi sungusia. Mm. Miaka tatu hivi. Eh. Kei, hebu simama nikuone kidogo Kei. Ah, una uko mzuri sasa. Asante. Kei. Ulimaliza shule? Eh, nimemaliza, nimemaliza kusoma Amerika. Amerika? Yeah. Amerika. Mwana na kalina ndaga, mwana na kalina ndaga. Ukalina ndaga. Eh? Ah, wanya. Eh, Kora lako salama. Umupigie simu mwambie mimi niko. Ah, Okay, Mm. sawa. Ni, Alikupea nini ukaletea mama mwingine? oh, niko na niko na box. Uko na nitakuletea. box? Ai! Ai! Eh? Hao mwana ne. Wacha nikakwambia mimi nampenda sana. Eh. Sana. Uh-huh. Mekutana na Mokoyo. Mokoyo. Mwakoya. Antivirus. Oh, bado bado sijamwona. Uchamuona? Aha. Eh, si ameenda kuleta nyama labda kuja tupike tukule. Togende, togende. Totire. Tanda, tanda ocha. Tanda ocha. Tanda ocha. Chibansi togete. Aye. Ke, gose no omoibi. Gose no omoibi. Bwana mukombo tegenera Kira kira kiri, kira kiri bwana, kira kiri. Sawa. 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 Chibesa chira chintachinyorete. Ntanyore chibesa chiane. Ulikuja lini? Nimekuja leo asubuhi. Leo asubuhi Yeah. ndio ulitoka na ndege huko Yeah, kakuleta hivi nimefika kakuangusha hapa kuwasalimia. ukakuja kutusalimia. Haki mzuri sana mtoto yangu. Okay. Ulikuwa unaitwaje ile wakati? Unajua mimi miaka songa kilipotea Mora. Mora. Yeah. Ah, mora one baba. Ke ke ke. Kumsumati haki. Asante. Saizi wewe ni msichana mkubwa. Eh. Unarembesa. Asante. Sawa. Si upeka kitu kidogo sasa hata mchabili before akuja. Oh, leta namba yako nikutumie. Sina namba ile. Si utaninunulia kasimu basi. Oh, kama huna kabisa. simu. Hapana ile. Oh, ni nilikuwa nayo. sawa. Nipe dakika moja. Nipe dakika moja. Sande traba kesi. Akipin koko sera mchabili. Pi. Yani pi. Kai. Kai. Yes. Sasa utanunua sukari. Okay. Ni sawa. Soboke babora ndaune murwa uchikale. Asante. Kei, uchikale baba. Asante. Bana bane yani gaki. Mwacha butambe. Kei. Onta bali kolera nga mimi nampenda. Okay. Eh, tatu minumbi yale. Ah, ako wako. Ako salama. Ako salama. Ulienda Amerika mpaka ukasahau hii sasa maneno ya kuongea Kigusii, Kegere, Kimuna, Kichina, what? Ah, ni, like, okay, ukifika huko kuna watu wa Kisii sana Eh, na bwana. ukipatana na Wakisii hawaongei Kikisii. Eh, bwana. Yeah. Kaki mwana. Na, na nimeleta kuni hapa nje. Sasa mchabili akikuja, mwambie mama yake amekuja apike karongoli hivi ka kauchi. Tukunywe. Okay, sawa sawa sawa. Mbona ngabona ntuli kurara njara pio mu Amerika kale ga. Sina mna hiyo? Eh. Mwana one. Turagenda usiende kabisa. Okay, Before sawa. mimi Niko hapa, kukwambia niko hapa. uende. Si hata Niko umeona karaba kamenikotera hapa. Eh, Si umeona wacha nisonge hivi ndio unaona. Si umeona hata hata raba imeseeka. Ah, Hata ni si sawa. umeona? Tutafanya Si mambo. utaniorera? Tutafanya mambo. Usafanya mama? Haya, asante. Okay, sawa. Haya. Sa- Epulani mwabwata agende. Sawa, twende nyumba bwana. Twende nyumba. Karatiga. Twende nyumba. Gose nagwate twende. Aye. Esa mwagete moto. Antivirus muomo tigotama nje narengo nona renge koigure Lakini antivirus tebe chinyumba chibesa nyumba chire. antivirus nimeto no moibi ni besa nchiyo nyumba besa nchiyo nyumba antivirus ara kota chibesa nyumba korango na ngeta no nyeni besa te ya ngeta no nisi besa nchiyo nyumba kono ngiya antivirus ara mo nje ka ko tante ni Aendo. Hesabu wapi? Anya ne nyumba eh bwana itabidi. There's nothing you can do. Eh, Huyo akirudi tunaenda na yeye. Eh. Eh bwana. This is like a deal. Ngoro mokora buna antivirus Papa antivirus Ningoro motindu buna antivirus Papa antivirus Ningoro mochanja buna antivirus. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Inee! Aye nomogendia bw'epigipigi, na nigo otagete amaguta ye chishilingi chilifu ibere abosa ase ofa egochia koera chitariki 31 chi'omotienyi o gatato, korwa ase ekampani ya Car and General? Bono ika ase ekampani eye ebwate obomanyi obonge ase amang'ana ye chipigipigi, chigari, na ebioma biabo, ebio oratware okwegena ase bire. Erieta nerimo rioka rigocha ase ebirengererio biao. Car and General. Aba nigo bakoonia chipigipigi chia TVS, chituktuk, lawn mowers, echio chikobutora obonyansi, chigenereta chigotumeka ase chiabisi naboigo ase chinyagetari ne chispare parts chiabo. Boigo mbabwate chitairi chie chipigipigi ne chigari, chi-oil chiogokorera eservice. Mbabwate garage yokobarera chigari na abarosia bare nobomanyi obonene. Nkokonya bare abagori babo go process chilogbook ne chinumber plate. Nkorua bare warrant y'omwaka oyomo ase chipigipigi, emetienyi etano nomo ase engine ye tuktuk, naboigo chitile chia MRF. Onde bwensi ore nabatambe nabakonyara koba bakonyora services chiaito, either epigipigi, chituktuk echi, gose chispares, nabagochinyara koba bagochinyora ase rigori ria rahisi, erire discounted, ande onsi ase chitaoni echi iga. Kera epigipigi eyio okogora nigo egocha ne chihelmet ibere, chireflector vests ibere, elicense holder eyemo ya insurance, etoolkit eyemo, na ewarrant y'omwaka oyomo. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Ram Plaza, ebara ya Kisii Sotik, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isato, enoti isano na ibere, ibere isato, isano isano na emo, inye ibere, isano na isato, kianda, gose enoti isano na ibere, kianda isano na ibere, isano na isato, isano na ibere, ibere isano na isato, ibere isano na isato. Car in General, power for better living. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Gaki gwanchandire gaki eye Nyasae one rero mboche goisana ande mboche gochi gaki naki nachandekire nyarangi gwa gaki gaki gese ng'ori ogocha nkonye gaki. Obe naende naro ogokora naki oyo. Yeso omonyamabera amange omonyamabera Yeso naki Kei tata, omong'ina biaki. Yeso eh. Naki bono? Mbuyande naye ogoteba. Chinko kwarora onye gotenya iga? Tiga baba omwana one. Bono iga nchiroo? Nchiroo? Eh. Yaya gaki inche bwata bwata iga chiesire goisana. Rero botuko toraire enchara gaki. Eh. Nchandegete. Biaki. Eh. Ekenyoro eke nabo momenyete iga? Ninki twamenya? Gose rero nare goeta gochia para amato aria, Eh. namanya konyora antivirus bakare kworokania ebiore para amato aria. Yaya biore ki? Na abanto bamenyete iga. Biri biebi gaki chinke eh korang'ere ase baba. Inki gose kiarenge? Onye enywomo gekare iga, inche baba yaya tiga mbere seito. Nywomo ki naende? Obere seino nki ogokora nki ogochia gokora seino? Esitairi nkaroche antivirus bakomente iga aria mwaye na mokaye, bagoitana botambe inche gaki tiga mbere seito buya ake. Yaya, ogoitana korokwo rigoso ngocha rire riaba. Eh. Oroche ngotebi, ekero rigoso rikoba tari mokonya goteba ng'a kiang'o kiang'o bono korente bono eh. Baba baba ebiore bioka narorire, yaani mpaka nsinyire ng'a ndachakere gogotebia ngorere. Kuna igoro igoro onde taiyo kuna igoro igoro. Nachia gotira mwa mwa antivirus, Eh, eh. nanyora mokaye, Eh. akare gotangasa agotebia akoboria achete mwaye, Eh. akanyora egitari eyegete na erongori, abanto ba ekanisa ngocha barengeo. Bono tiga ache nyomba anyore kende nkeiyo, Eh. etiri antivirus sijui ase akari, akari gionsi pi agakora. Inche gaki bogima obo tinteti. Yaya obogima bwa omosacha nobuya aye naende tiga ngotebi ng'a takonya gotegerera amang'ana ya abanto noigwete ngotebi baba Eh. eh nainche aro naigwe lakini rende amang'ana ya omosacha nomuya noroche amang'ana ya omosacha Eh. omosacha nomuya komemete na omosacha imbuya lakini amang'ana aywo ogoteba takonya gotegerera amang'ana ya abanto noigwete. Huwa nimeleta mkate. Chai nimeacha hapo, acha iendelee kunini kuchemka. Kuna mama fulani amekuja hapa na shtua. Mama mgani huyo? Mama fulani she's dark. Eh, short kinda eh, Kakuna maneno meno. eh, akona maneno mengi. Mweusi hivi. Eh, mweusi Alikwambia ni kabisa. nani? Akona maneno mengi amenishtua. Amekwambia ni nani? Anatafuta- Ame, amesema ni mama antivirus. Oh, ah, mama mam- huyu mama kuna kiherehere. Eh, nimeona, Huyu mama nimeona. mwanzo nilipokuja hapa alinipenda. Baada ya miaka 2, miaka miwili tu aliweza kunichukia. Huyu mama kwanza juzi alikuwa ananiambia eti ho nipake vitu zangu nitoke. Ai. You can imagine. Na mimi ndio nimefanya hizi zote ni pesa zangu, pesa zangu. Bwanangu antivirus hakuna kitu hata shilingi moja hajachangia huko. Ha? Mama kona kiherehere kwamba nimeyapitia, nimeyapitia, let me tell you, nimeyapitia huku. Kuvumilia kwa hii ndoa. Eh, ah, tumeingia kwa hapa sasa. Sawa. Wapi antivirus? Antivirus yako wapi? Tumefika. Ah. Antivirus yako wapi? Okay. Antivirus yako wapi? Okay. Ah, tulia. Okay, okay. Kidogo kidogo tu niongee na watu. Wapi antivirus? Mumuro ikasinyane nekare gabu okare korigi bantu otagwancha iga rende nwancha gaki akonywa omwana one Bono bakwa mwonsi gane mapema iga. Eh gaki mang'ana yogoteba ng'ati bono gwatigire totageti yaya aye gaki ancha aye igo Aya mpaka ndarengereri. yaya kene kiyokorengereri Bono gonchorera. ochi kwaranyorire omosacha aye kora iga oche tokore ki ndi nkomorangeri Tiga ndenda ndengereri. yaya kene kiyokorengereri gese nore na obongo iga iga nore na obongo iga iga ente ing'ana ki yaya tigache tokore ki tokwane Yaya mama nderigeri. yaya okwerigeri yaya bono gika gwakabera nairu nore obieje iga kwaberire mpaka bono iga naende gwachire yaya entebi Mambi are serious are serious Bono okondigeri. nchira gwanchira aye nindoche tabia yao Sawa ngosani mama bono tukwane. sawa sawa ochoche bono tokore ki tokwane lakini nche namba ya simi timatinga igocha kondikera Abo ngotoka kori boboga. bono igocha nabo gwantebi Eh bono mambi ngochanda enda netoragambe tigwane. sawa sawa bono tong'ainaini iga tong'ang'ete omonto okong'aina bakora bore titai Nabo kwani buya mura bana ba Nyasaye. buya mana ase erieta ria Yeso Eh. Wapi antivirus? Kuna kingi ngimogo ngimwachira baka mwana Antivirus sasa. ngimwachira baka mwana nyomba Sasa totally antivirus. antivirus mwa mwa mutika para gari mwa rasa genda kuchi eh Okay. ngimokori mwana nyomba Tega no mwae. ngimoko swara mwana nyomba iga nomete nomete ni barangeria basigari ngimokori ngimoko ngimokori irongo karatika ngimoko so irongo ria karatika gaki no mogeni inde nera gaki shushu ngimomo soku The moment Wewe hata Wewe na chini. karatika kile kimoko cha mwana mna mna mwirinde eh Wapi antivirus? Shida ni gani? Sasa hata mimi sielewi antivirus nara. Gaki mko ndetera murobo so kuna chini ngine no mageni ga. Ngimo. No meteni barangiria basikali. You are intruding. You are intruding mwane. Eh, hivi zangu zilizidiwa. Shida ni gani? Mimi nashangaa. Antivirus. Nani? Pesa zetu Karatika. tulikujia. Karatika ebintu ebine byangu. Yes, vitu zangu zilibiwa na laptop. Sasa sijapata hiyo laptop. Antivirus ko sante beti nga ebintu ebine byekyombe bwa bwa this toolbox. Egento kyatigere ne gari yakogora. Ebintu yebi. Nare kyombe. Ego sene kyombe ndeti kyombe kye kye no mukyo sene kye jana. Yo radio bintu byane. Laptop tena ngo bedroom. Hivi ni hadi de laptop yani. Nje muro chinyumba yane munere munere iga ninga fodero nye laptop. Eh? Ah, takuta mushuko minto iko. Eh? Wewe sukae chini. Takarua soko kuchisika mwandete robo soko aye. Tanya ganya chisa ntwara sako tala moko cha mwana ko moko cha gumorike mito. Karua soko isiko. Mko chia muri ko sawa. Ndarudia hizo vitu zangu. Tunaenda ngwera na toni. Mimi amwezi nitishia hapa ni We are kwangu. coming back. Ba coming back warari. Aje. Kwa kale kibali bako okumu. Mwangina biyaki. Omorwani naye gwachire gokwana mwangina biyaki. Nonda. Eh, acha Abana nya gokorora siku ici. Ngiyonga siku hizi Eh. na kiotanya kondorera pasta. Oborwani oborende gwatigerete abande mwabasere tu bonsi. Nilinde ekaronde ngabona nachire iga kondororo. Kai mwangina biyaki. Mbijamana mbijamana pasta mbijamana mbijamana tabango. Eh. Kai okare chinguru sana. Oragere bwana mambi. Okoragera nabo okoragera torogera nesi chini chini nkorigirende. Nyasaye nabanjete Eh, mbuya Yesu mono no mbuya sana. natwanjete. Eh ringana nyasaye rigoteba ng'aki chinga kimwambure na abamino bari mogoshiriki nabo nande mbuya mono ase eng'encho egasi engiya okora omanyete na omong'ina bwa ekanisa naende aye na omogachi bono nabo okonyora ng'a kera egento naye kerengete. Amina. Eh, Pastor. eyo. Bana ndo chimwe bwata mang'ana ya kanisa. Ehe. Inkora bari baga Naye murakwana. noyo bwa ekanisa ore jumapili oche ekanisa naende ekiombe kere kia abarwani tonyare kokebokia Eh. kenyare kogenderera Gochani pastor. mbuya mono baba Aye. iga nyasaye agoseseni Sawa. chingaki chionsi Naibo. Asante. Bono baba mong'ina biyaki Eh, pastor. manyete ng'a korwa totigana echumapili eria nigwete amang'ana aragenderete bwa antivirus amang'ana amange ebitina ebingi nachete ororo nkasa nkabeka amasabo omong'ina wa antivirus nachete bochaberi nachete bono ewiki ene eratachete bono nabo kwanda orotote ng'aki nkikegenderete abanyugete Eh, no ninjaro namoroche gochabelire no arenge. Yes. Bona bonkwenda rende nyung'ana ki Eh. ngikiagerete. Eh. Eh, yaro. Ngamwe tunakuja. Shida gani? Acha nikwambie sis, acha nikwambie ukweli. Antivirus alikuja na hizi hizi vitu sijui ni toolbox ama nini. Akaniambia eti wana, wanachama wame, wameamua kununuliana toolbox, kitu imebaki ni gari. Nikamuuliza toolbox surely na alafu gari baadaye. Kumbe vitu wameiba mimi sijui. Chanu alienda hata mtani kwangu kustua. Aki papa. Eh? Papa. Tari papa uka. Koroko boko iga. Ngeke. Koroko boko iga. Ngi. Mkono mtupu? Aurambwi. Ekwa akie glucose. Ekwa rusi glucose papa. Kuratika na nyonja. Ay baba. Nyonja bono. Nikigwete. Bwana. Nekwa rusi. Na baada kire kiri. Kaisa abantu mbansekerera. Kisi nkora abantu mbateba tyo botaka tetebera sya cyo kumne sese. Kiri gaja macha. Yaani glucose, el glucose nera. Tena biko musiko. Karate Tena biko musiko nyumba. Okongu okongu mboyo papa karate. Ngoko etaye. Iye nanyigura. Inanyora abantu akoni galire charecha iga. Nonyira buga ne ne naka. Akabagi akakaboji. Nanyora ine bintu gitebire makira igo. Kwa rusi arari. Nga karate toswa go chumwane ne. Yararabika chinyumba yo Ndo ndaramenya sibiku. Aki papa ngiubona kwengentra igora kusaga. Gese kenye kondoseria aye. Kyanyirusi nyirusi onye konyondoseri nachire gocha nyumba bu. Binde bitari toolbox yegari. Ah, karasa abu nachire gocha aye. Tera biko musiko nyumba aye. Muntu tatoibera. Ah, está el toolbox yegari. Antivirus. Papa. Nachire. Ayo mwanchi. Amanje konywa. Darling. Karambe kangu ya ki antivirus. Mbeke bya. Kwangere glucose. Ikanye sango te byaye. Mbeke bya, mbeke bya. Ibintu bine byaki. Ah ah, kerensaga. Aikwarusi. Aikwarusi. Kerensaga. Wa, njo kanya kusemuri semuri. Ekwe nji, omwebi. Haya. E project nero tubwate. Nango. Tobwate ya ebichana iga aria twatebete tokogorana chigari. Bono egento na nabuga ngotanganera amang'ana e chitoolbox, ngore chitairi, ntigarie egari, nchake nkobeke omoino iga aria nagotebia mami, ekero ase akonya konywa esoda, mbweeeeee. Antivirus mwenyewe iko wapi? Wacha nikwambie, nimetoka kwa duka kununulia breakfast nini mkate na maziwa pale, kumbe antivirus ameshikwa aliyopigwa. Nikaenda nika, nika kuchungulia niwaulize, mbona unachapa bwanangu hivyo? Kumbe antivirus aliwaibia, nasikia sijui milioni 1 sijui na ngapi. Ukawa mwizi sisi, tuende home. Ah, sisi nika, ah, nika bwanangu, elewa, elewa, sitaki mtu ajue kama bwanangu ni mwizi, sitaki. Wacha tu nivumilie. Nimevumilia, nimeitwa mchawi, nimeitwa mwizi, madhani yanifukuza. Hata wenye uliona ule mama, ule mama hivi. Ule mama ni mbaya, roho chafu ka shetani. He? Wacha tu na huku ni kupigana. That's why nimekwama hapa. Siwezi toka no matter what. Na ngoja mume wangu akuja anieleze aliba. Anaiba hadi aniletea vitu za wizi kwa nyumba. Na akikudanganya. Huyu amezoea kunidanganya. Nimempeleka kanisa. Kwanza tumeenda kanisa. On our way going alirudi nyuma. Mimi sijui alitorokea wapi, alipotea. Alipotea. Mimi mpaka saizi hajalala huku siku ngapi? Siku 3. Si, leo siku ya 3. Siku 2 hajalala huku. How do you survive? I'm surviving like this. Yaani ni kama tu nilifiwa kitambo. Mimi nilifiwa kitambo. Sina mume. Mokora buna antivirus, papa antivirus, ningoro motindu buna antivirus, papa antivirus, ningoro mochanja buna antivirus,